Salut deoc'h holl! Moarvat e vo kalzik Bretoned o sellet ouzh gourfenn an Eurovision warc'hoazh da noz evit gwelet Maya ar Maout gant ar strollad Alvan hag Aez hag o c'hanaouenn e brezhoneg Fulenn. Erruet e oa an teir c'hanerez hag o c'homper e Torino eizhtez zo dija ha setu un tañva deus o sizhunvezh gant kalz sonerezh evel-just. Kanañ ha kanañ adarre ar memes kanaouenn. Pleustriñ ha pleustriñ c'hoazh evit bezañ peurbrest evit an dervezh bras. Setu pezh a lusk buhez Alvan hag Aez abaoe o degouezh e Torino. Met tro o deus bet ivez Alvan, Sterenn Diridolou, Sterenn Le Guillou ha Marine Lavigne da respont d'ar gazetennerien, e saozneg peurvuiañ, ha da reiñ brud d'ar brezhoneg ha d'o istor. Graet o deus anaoudegezh gant an degadoù a dud deuet da zigas o skoazell dezho, an Eurofan sot gant an darvoud bras, sellet bep bloaz gant ouzhpenn 150 milion a dud er skinwel. Kejet o deus ivez ar Vretoned gant strollajoù all ar genstrivadeg etrebroadel, gant Ukrainiz Kalush Orchestra ar strollad vez gwelet trec'h gant ar barrierien o deus kanet o c'hanaouenn Stefania. Un doare da embann dre ar c'han int kengred gant pobl Ukraina. Da c'hortoz ar gourfenn warc'hoazh omp aet da welet arzourien a anavez mat kanerezed aes, ur sell lemm hag un nebeud kuzulioù o deus evito. Lorc'h zo gant arzourien Breizh. Dibab Alvan hag Aez e gwel an Eurovision a zigas maread a c'houloù war hengoun ha sonerezh ar vro. Ar merc'hed yaouank-mañ zo bet sikouret war ar c'han e-kerzh stajoù gant Marc Vassallo. Kalz a blijadur, kalz a... Ya, un tammig, un tammig from ivez, memestra, gwelet fe... bon, bon, al lapousedigoù nijal maez an neiz, mont d'hor tro ar bed, n'hall ket bezañ met un dra vat. Ha pa vefe gwask, adarre, ar wask a ra parti deus ar vicher. Mestroniet brav e vez ar gwask gant ar strollad war a glever. Ur saprient a zo bet graet gantañ dibaoe deroù ar genstrivadeg. Pell zo e vez kanet gant ar re-mañ hag e brezhoneg mar plij. Brav eo kanañ traoù hengounel, met Klask krouiñ troell zo un dra bennaket all ha graet brav gante. Or meus zamm paotr-kozh aze met te 'meus soñj bezañ gwell va sterenn va hag a oa bin tout o sellet deus kanerien kan-ha-diskan pa oa ya ya he oa seizh pe eizh vloaz hag hag boe ma dermat vije gwell war festoù-noz. Me gav chik a-walc'h. Sellet deus teir plac'h war leurenn an Eurovision, kanañ en brezhoneg, met surtout soñjal eo an teir-se a zo 'barzh 'barzh lec'hioù all, e-barzh gouelioù all, 'barzh digarezioù all, an teir-se zo kat da gas ar gavotenn pe plin en-dro hardi. Chañs vat deoc'h Alvan hag Aes a-benn disadorn war leurenn an Eurovision e Italia. Hag ur gemennadenn privez soñj 'barzh ho treid.